Bienvenidos a esta segunda parte de nuestro recorrido por los cementerios, donde descansan las grandes leyendas del cine y la música mexicana. Comencemos. Emilio Tuero nació el 5 de abril de 1912 en Cantabria, España. Fue actor, cantante y productor, que desarrolló la mayor parte de su carrera en México, siendo una figura destacada de la época de oro del cine mexicano. Falleció el 22 de julio de 1971 en la Ciudad de México, debido a complicaciones respiratorias y estomacales. Sus restos descansan en el Panteón Español de la Ciudad de México. Clavillazo, cuyo nombre real era Antonio Espino y Mora, nació en 1910 en Teciutlán, Puebla, y falleció en 1993 en la Ciudad de México, a los 83 años de edad a causa de un infarto. Fue uno de los comediantes más carismáticos y populares del cine mexicano. Sus restos descansan en el Panteón Jardín. María Félix nació en 1914 en Álamos, Sonora, y falleció el 2002 en la Ciudad de México, el mismo día que cumplía 88 años mientras dormía. Fue una de las actrices más emblemáticas de la época de oro del cine mexicano. Sus restos descansan en una cripta familiar del Panteón Francés de la Ciudad de México. Mauricio Garcés nació en 1926 en Tamaulipas y falleció en 1989 en la Ciudad de México a los 62 años de edad, a consecuencia de un derrame cerebral que lo mantuvo en coma varios días. Fue uno de los actores más populares del cine y la televisión mexicana, famoso por su estilo galante, su voz seductora y su personaje de conquistador elegante. Sus restos descansan en el Panteón Español de la Ciudad de México. Javier Solís nació en 1931 en la Ciudad de México y falleció en 1966, a los 34 años de edad. Fue uno de los cantantes más queridos de México, considerado el rey del bolero ranchero, gracias a su voz profunda, su elegancia y su interpretación sentimental. Falleció a causa de complicaciones postoperatorias tras una cirugía de vesícula, y sus restos descansan en el Panteón Jardín. Chava Flores nació en 1920 en la Ciudad de México y falleció en 1987 en Morelia, Michoacán, a los 67 años de edad. Fue un compositor, cantante y cronista urbano que retrató con ingenio y picardía la vida cotidiana de los barrios capitalinos. Sus restos descansan en el Panteón Jardín. Emma Roldán nació en 1890 en Durango y falleció en 1978 en la Ciudad de México, a los 88 años de edad. Fue una destacada actriz del cine mexicano, reconocida por interpretar papeles de mujeres fuertes, autoritarias o de carácter firme. Falleció a causa de causas naturales derivadas de su edad avanzada, y sus restos descansan en el Panteón Francés de San Joaquín. Miroslava Stern nació en 1926 en Praga, Checoslovaquia, y falleció en 1955 en la Ciudad de México, a los 29 años de edad. Fue una de las actrices más bellas y enigmáticas del cine mexicano, reconocida por su elegancia, talento y una mirada melancólica que la distinguió en la pantalla. Fue hallada sin vida en su casa y sus restos descansan en el Panteón Francés de la Ciudad de México. Luis Aguilar nació en 1918 en Hermosillo, Sonora, y falleció en 1997 en la Ciudad de México a los 79 años de edad. Conocido como El Gallo Giro, fue uno de los grandes ídolos del cine ranchero mexicano, destacando por su carisma, su gallardía y su voz potente que lo convirtieron en figura del cine y la música durante la época de oro. Sus restos descansan en la parroquia de la Santa Cruz, en los Jardines del Pedregal de la Ciudad de México. Agustín Lara nació en 1897 en Tlacotalpan, Veracruz, y falleció en 1970 en la Ciudad de México, a los 73 años de edad. Fue uno de los más grandes compositores y cantautores de México y de habla hispana, conocido como el Flaco de Oro.
Falleció debido a una insuficiencia respiratoria derivada de un enfisema pulmonar, consecuencia de años de tabaquismo. Sus restos fueron trasladados y reposan en la Rotonda de las Personas Ilustres, en la Ciudad de México. Columba Domínguez nació el 4 de marzo de 1929 en Guaymas, Sonora, y falleció en 2014 en la Ciudad de México a los 85 años de edad a causa de un infarto al miocardio derivado de complicaciones por una neumonía. Fue una de las actrices más emblemáticas, célebre por su belleza de rasgos mestizos y su talento interpretativo. Sus restos descansan en el Mausoleos del Ángel en la Ciudad de México. Dolores del Río nació en 1904 en Durango y falleció en 1983 en Newport Beach, California, a los 78 años de edad, debido a una insuficiencia hepática. Fue una de las actrices más importantes y elegantes del cine mexicano y hollywoodense. Sus restos fueron repatriados a la Rotonda de las Personas Ilustres en el Panteón de Dolores. María Grieber nació en 1885 en León, Guanajuato, y falleció en 1951 a los 66 años. Fue una compositora de proyección internacional que escribió éxitos como Júrame y Cuando vuelva a tu lado. Fernando Casanova nació en 1925 en Guadalajara, Jalisco, y falleció de insuficiencia cardíaca en 2012 a los 86 años. Arturo Castro, el Bigotón, nació en 1918 en Coatzacoalcos, Veracruz, y falleció en 1975 a los 56 años. Miguel Aceves Mejía nació en 1915 en Chihuahua, México, y falleció en 2006 en la Ciudad de México a los 90 años de edad. Fue uno de los intérpretes más emblemáticos de la música ranchera y del cine mexicano, conocido como el Rey del Falsete, por su inconfundible voz que dominaba los tonos más altos con elegancia y potencia. Falleció a consecuencia de neumonía y complicaciones respiratorias derivadas de su avanzada edad. Sus restos descansan en el Panteón Jardín. Lilia Prado nació en 1928 en Zaguayo, Michoacán, y falleció en 2006 en la Ciudad de México a los 78 años de edad. Fue uno de los rostros y figuras femeninas más emblemáticas del cine de oro mexicano, destacando en películas como Subida al cielo y La ilusión viaja en tranvía. Falleció a causa de un paro cardíaco. Sus restos descansan en el Panteón Jardín. Ramón Valdés nació en 1923 en la Ciudad de México y falleció en 1988 a los 64 años de edad. Fue un actor cómico muy querido por el público latinoamericano gracias a su personaje de Don Ramón en la serie El Chavo del Ocho. Falleció a causa de un cáncer de estómago. Sus restos descansan en Mausoleos del Ángel, y muy cerca están los restos de su entrañable amiga, María de los Ángeles Fernández Abad, mejor conocida como Angelines Fernández. Nació en Madrid, España, en 1924 y falleció en 1994 en la Ciudad de México, célebre por Doña Clotilde, la bruja del 71 en El Chavo del Ocho. Arturo de Córdoba nació en 1908 en Mérida, Yucatán, y falleció en 1973 en Ciudad de México, a los 65 años de edad, debido a un infarto. Fue uno de los grandes actores de la época de oro, reconocido por su elegancia. Sus restos descansan en el Panteón Jardín. Marga López nació en 1924 en Argentina y falleció en 2005 en la Ciudad de México, a los 81 años de edad. Fue una de las actrices más queridas y versátiles del cine y la televisión, naturalizada mexicana y figura clave de la época de oro. Sus cenizas fueron depositadas en un nicho dentro de la parroquia Nuestra Señora de la Esperanza de la Ciudad de México. Carmen Montejo nació en Cuba en 1925 y falleció en 2013 en la Ciudad de México a los 87 años.
Fue una actriz naturalizada mexicana, considerada una de las grandes figuras, con una trayectoria que abarcó más de 7 décadas en teatro, cine, radio y televisión. Sus restos descansan en el Panteón Jardín. Los restos de Flor Silvestre y Antonio Aguilar descansan juntos en un mausoleo ubicado en su rancho El Soyate, en la comunidad de Tayahúa, municipio de Villanueva, Zacatecas. La tumba se encuentra en un cerro, al pie del rancho, y es un lugar que puede ser visitado por el público, previa solicitud de permiso. Antonio Aguilar expresó su deseo de ser enterrado en este lugar, rodeado de los paisajes de su tierra natal. Mario Fortino Alfonso Moreno Reyes nació en la Ciudad de México en 1911. Conocido mundialmente como Cantinflas, fue actor, comediante, productor y guionista. Su estilo inconfundible de humor verbal, basado en la confusión ingeniosa del lenguaje, le dio fama internacional. Sus restos descansan en el Panteón Español, en la cripta familiar, junto a los de su esposa Valentina Ivanova y su hijo adoptivo, Mario Arturo Moreno Ivanova. María Fernanda Ibáñez García nació en Tepic, Nayarit, en 1920. Hija única de Sara García. Su carrera fue breve. Inició como extra, y en las películas No basta ser madre junto a Sara, y en La Madrina del Diablo, donde actuó como protagonista junto a Jorge Negrete. Se casó a los 18 años, retirándose del cine, y en 1940, a los 20 años, falleció debido a complicaciones por una fiebre tifoidea. Años más tarde, sería aquí mismo, en el Panteón Español, donde reposarían también los restos de su madre, Sara García. Nacida en Orizaba, Veracruz, en 1895, hija de padres españoles. La abuelita del cine mexicano, fue una de las actrices más queridas de la época de oro. Inició en el teatro y debutó en cine mudo en 1917. Participó en más de 150 películas, dejando una huella imborrable en el público mexicano. Falleció en 1980, en la Ciudad de México, a los 85 años, debido a un paro respiratorio. Pedro Infante nació en 1917 en Mazatlán, Sinaloa, y falleció en 1957 en Mérida, Yucatán, a los 39 años de edad. Murió trágicamente en un accidente aéreo, cuando el avión que él mismo pilotaba se desplomó poco después de despegar. Su muerte conmocionó a todo México y lo convirtió en una leyenda eterna del cine y la música ranchera. Sus restos se encuentran en el Panteón Jardín de la Ciudad de México. José Alfredo Jiménez nació en 1926 en Dolores Hidalgo, Guanajuato, y falleció en 1973 en Ciudad de México, a los 47 años de edad. Fue uno de los más grandes compositores e intérpretes de música ranchera en México y América Latina, autor de más de 300 canciones que se volvieron clásicos del repertorio nacional. Murió a causa de una cirrosis hepática, y sus restos descansan en el Panteón Municipal de Dolores Hidalgo, dentro del recinto conocido como el Jardín de los Compositores. Su tumba, en forma de zarape de piedra de colores, se ha convertido en un símbolo nacional y en punto de peregrinación para miles de admiradores que le rinden homenaje cada año. Cuco Sánchez nació en 1921 en Altamira, Tamaulipas, y falleció en el año 2000 en la Ciudad de México a los 79 años de edad. Fue un cantautor, actor y compositor fundamental de la música ranchera mexicana. Sus restos descansan en la iglesia de Nuestra Señora de la Esperanza en la Ciudad de México. José José, cuyo nombre real era José Rómulo Sosa Ortiz, nació en 1948 en la Ciudad de México y falleció en 2019 en Estados Unidos a los 71 años de edad. Conocido mundialmente como el príncipe de la canción, fue uno de los intérpretes más importantes de la música romántica en español, con una carrera que abarcó más de 5 décadas. Falleció a consecuencia de cáncer de páncreas, enfermedad con la que luchó varios años. Sus cenizas fueron divididas en 2 partes. Una permanece en Miami, donde vivió sus últimos años,
y la otra fue trasladada a México, donde se le rindieron homenajes multitudinarios. En la capital mexicana, sus restos descansan en el Panteón Francés de la Piedad, junto a su madre, doña Margarita Ortiz. Gaspar Enaine Capulina. Nació en 1927 en Chignahuapan, Puebla, y falleció en 2011 en la Ciudad de México a los 84 años de edad. Por 14 años trabajó junto a Marco Antonio Campos Viruta. Nació en 1919 en Ciudad de México y falleció en 1996 a los 76 años de edad. Fue un comediante, actor y músico mexicano. Sus restos descansan en Mausoleos del Ángel. Lupe Vélez nació en 1908 en San Luis Potosí y falleció en 1944 en Beverly Hills, a los 36 años de edad. Fue una actriz y bailarina mexicana que triunfó en Hollywood durante los años 20 y 30, convirtiéndose en una de las primeras estrellas latinas del cine estadounidense. Sus restos fueron trasladados a México y descansan en el Panteón Civil de Dolores, en la Rotonda de las Personas Ilustres, donde fue sepultada con honores. Ángel Garaza nació en 1905 en Madrid, España, y falleció en 1976 en la Ciudad de México a los 70 años de edad. Fue un actor de notable trayectoria en el cine mexicano de oro, recordado por su colaboración con Cantinflas. Falleció a causa de un cáncer de pulmón. Sus restos descansan en el Panteón Jardín. Nació en 1911 en Guanajuato y falleció en 1953, a los 42 años de edad en Los Ángeles, California. Sus restos fueron repatriados a México. Murió a causa de una hepatitis viral que se complicó por una cirrosis hepática, enfermedad que lo aquejaba desde hacía varios años. Su muerte dejó un profundo vacío en el público mexicano, que lo despidió como uno de los grandes ídolos del cine y la canción ranchera. Sus restos descansan en el Panteón Jardín de la Ciudad de México. Emilio Tuero. Amalia Aguilar, cuyo nombre completo fue Amalia Isabel Rodríguez Carriera, nació en 1924 en Cuba. Bailarina y actriz cubano-mexicana, emblemática del cine de rumberas, falleció en 2021, a los 97 años en Ciudad de México. Esther Fernández nació en 1918 en Mascota, Jalisco. Actriz con una trayectoria que abarcó cine en México y Hollywood, y presencia tardía en televisión. Falleció en 1999, a los 81 años, en Ciudad de México, por insuficiencia cardíaca. Polo Ortín nació en 1928 en Ciudad de México. Actor, comediante y actor de doblaje con más de 7 décadas de trayectoria en cine, teatro y televisión. Es recordado en pantalla por Don Roque Balboa en la serie Vecinos. Falleció en 2016 a los 88 años en Ciudad de México. Gracias por acompañarme hasta el final. Cuéntame si te gustaría una tercera parte y de qué artistas quisieras conocer sus tumbas. En la descripción te dejo el enlace a la primera entrega. No olvides suscribirte y dejarnos tu like. Nos vemos en el próximo video.